kan dia langsung dijual. Sok di kapal mana Jawa deh. Pokok Jawa. Kita ada di jalan juga. Lumayan harga namanya Jawa mah. Lumayan. Bisa disebut tak kayaknya 3 kilo berat belum. Pas gede yuk. Ngablok ya. Oh, blok. Seberapa apa yuk nanti itu? Dan mimiti sangat diri itu di gua kasih tapi yang kerja apa aja. Ya yuk nak. Tiga ya waktu tiga. Kayak nyerang kaca emang kendar gitu. Oh, pas ngeletik tuh. Di dia gede loba. Saya tanu albino nih ya